El sol de la mañana brilla con una calidez dorada sobre el parque que se extiende junto al hospital, sus rayos filtrándose a través de las copas de los árboles y tiñendo el suelo de un mosaico de luz y sombra. Las grandes ramas de los robles y arcés se mecen suavemente con la brisa fresca de octubre, dejando caer hojas de tonos rojizos, anaranjados y amarillos que danzan en el aire antes de posarse sobre el césped húmedo, marcando el inicio del otoño. El aroma a tierra mojada y hojas secas llena el ambiente, un contraste reconfortante con el olor a antiséptico que había dominado mi mundo durante tanto tiempo. Estoy sentada en una silla de ruedas, mis manos descansando sobre las ruedas mientras Deji empuja desde atrás, sus pasos firmes pero cuidadosos resonando en el sendero de grava. Mi cuerpo aún siente la rigidez de la recuperación, mis piernas temblando ligeramente bajo la manta que cubre mis rodillas, pero la presencia de Deji a mi lado disipa cualquier incomodidad, reemplazándola con una paz que no había conocido en meses. Oye, Deji. Se siente raro estar afuera otra vez. El aire es tan fresco. Digo, mi voz tranquila mientras miro cómo las hojas giran en el viento antes de posarse en el césped. Giro un poco la cabeza para verle, y noto cómo el sol ilumina su cara, haciendo brillar esos mechones rubios desordenados. Sí, ¿verdad? Estaba pensando lo mismo. Después de tanto tiempo dentro, esto es como... No sé, un respiro. Me alegra que estés aquí conmigo, responde, su tono relajado mientras ajusta el agarre en las asas de la silla. Da un pequeño empujón, y la grava cruje un poco más fuerte. Pensé que nunca te sacaría de esa habitación. Te ves mejor con un poco de sol. Sonrío un poco, bajando la mirada a mis manos que descansan sobre la manta que cubre mis rodillas. Gracias. Todavía no puedo creer que estés aquí. A veces, en el hospital, me quedaba mirando la ventana, imaginando cómo sería volver a salir. Pero contigo empujando la silla, se siente real. Deji suelta una risita baja, casi como si no quisiera romper la calma. Ja, sí, bueno, alguien tenía que sacarte de ahí. No podía dejarte viendo paredes todo el día. Además, me gusta esto. Pasear contigo. Es como si el tiempo se hubiera detenido un poco. Comenta, y siento cómo ralentiza el paso, dejándome disfrutar del sonido de las hojas y el canto lejano de un pájaro. Asiento, inclinándome un poco hacia atrás para sentir su presencia más cerca. Me gusta también. Es tranquilo. En el hospital, todo era ruido. Los monitores, los pasos de las enfermeras. Aquí solo estamos tú y yo, y las hojas cayendo. ¿Cómo has estado llevando todo esto? Sé que has estado ocupado. Pregunto, girando la cabeza para mirarlo de nuevo, notando cómo sus ojos se pierden un momento en el paisaje. Deji suspira, pero es un suspiro ligero, como si soltara algo que había estado guardando. He estado. Bueno, sobreviviendo, supongo. Después de lo del demonio del infierno, Máquina me dio un respiro, pero antes fue un caos. Peleas, sangre, y noches sin dormir. Pero ahora que estás aquí, todo eso parece menos pesado. ¿Y tú? ¿Cómo te sientes con las piernas todavía así? Pregunta, su tono bajando un poco, como si quisiera asegurarse de que estoy bien. Todavía duelen a veces, sobre todo cuando intento moverlas mucho. Yuki dice que voy mejorando, pero... No sé, a veces me frustro. Pero estar aquí contigo hace que no piense tanto en eso. Solo quiero disfrutar este momento. Respondo, mi voz quedando en un susurro mientras miro como una hoja roja aterriza justo frente a la silla. Deji asiente, y siento cómo sus manos se relajan un poco en las asas. Me alegra oír eso. No te preocupes por las piernas, ¿eh? Tienes tiempo. Y yo voy a estar aquí, empujándote por todos los parques que quieras. Recuerdo cuando solíamos salir después de las misiones. Nada elegante, solo caminar y comer algo barato. Esto es mejor, aunque sea en silla. Su risa suave me saca una sonrisa. Sí, me acuerdo de esas veces. Siempre terminábamos con ramen o algo dulce. Echo de menos eso, la normalidad. Aunque ahora, esto se siente como un nuevo tipo de normal, contigo aquí. Comento, dejando que mis dedos jueguen con el borde de la manta mientras el sol calienta mi rostro. Totalmente. Y mira, las hojas están cayendo como si nos dieran un show gratis. Vamos a hacer esto más seguido, ¿sí? Nada de hospitales, solo parques y tal vez un helado si te animas. Propone, su voz llena de un entusiasmo tranquilo mientras acelera un poco, haciendo que la silla avance por un tramo recto del sendero. Me encantaría.
Un helado suena perfecto. Tal vez vainilla, como antes. Digo, mi voz cargada de tranquilidad mientras miro al cielo, sintiendo cómo el peso de los días pasados se aligera con cada palabra que compartimos. Deji tararea una melodía sin forma, algo alegre y desordenado, mientras maniobra la silla por un desvío del sendero hacia un pequeño puesto de helados que se alza a la derecha, cerca de un grupo de bancos bajo un roble enorme. El puesto es modesto, con un toldo a rayas rojas y blancas que ondea suavemente, y un letrero de madera pintado a mano que anuncia heladería feliz en letras torcidas pero encantadoras. El vendedor, un hombre mayor con una sonrisa amable, está detrás del mostrador, limpiando una cucharilla de metal mientras nos ve acercarnos. Deji frena la silla con cuidado, deteniéndose frente al puesto, y su rostro se ilumina con una sonrisa amplia y genuina, sus ojos brillando con una chispa juguetona que me arranca una sonrisa tímida. Oye, mira esto. Helados, Kobeni. ¿Qué te parece si nos damos un gusto? Hace un día perfecto para algo frío, su voz llena de entusiasmo mientras se inclina un poco hacia mí, su sombra cubriendo mi rostro por un instante antes de que el sol vuelva a calentarme. Se rasca la nuca, un gesto nervioso pero adorable. Vamos, elige lo que quieras. Yo invito. ¿De verdad? Bueno. Supongo que un helado no estaría mal. Hace tanto que no pruebo uno, respondo, mi voz suave mientras miro el tablero de sabores detrás del vendedor. Mis ojos recorren las opciones pintadas en colores vivos: vainilla, chocolate, fresa, limón. Y siento un leve tirón en el pecho al ver el limón, un sabor que me trae un eco lejano de recuerdos. Asiento lentamente. Tomaré uno de vainilla con limón, por favor. Deji parpadea, sorprendido por un segundo, antes de soltar una risita baja. ¿Vainilla con limón? Eso es una combinación rara. Me gusta. Yo voy por chocolate con cereza. Siempre fue mi favorito, y bueno, encaja hoy, dice, su tono ligero pero con un matiz que no alcanzo a descifrar del todo. Se gira hacia el vendedor y levanta la voz, oye, tío. Uno de vainilla con limón y otro de chocolate con cereza, por favor. El vendedor asiente con una sonrisa y comienza a preparar los helados con movimientos expertos, usando una cuchara para servir bolas generosas en conos de galleta crujiente. Mientras espera, Deji se agacha a mi lado, sus manos descansando sobre las asas de la silla, y me mira con una calidez que me hace sonrojar. ¿Sabes? El limón me recuerda a aquí. Siempre decía que era el único sabor que valía la pena, algo sobre equilibrar lo dulce. Y el chocolate con cereza. Eso era cosa de Paver. Decía que era lo más genial que podía pedir, comenta, su voz bajando un poco, como si compartiera un secreto. Su sonrisa se ensancha. Así que, en cierto modo, estamos trayendo un poco de ellos hoy. Recibo mi cono con una mano temblorosa, el frío del helado contrastando con el calor del sol, y doy un pequeño mordisco, dejando que el sabor a vainilla se mezcle con el toque ácido del limón. El gusto me trae un recuerdo vago de Aki, su expresión seria mientras lamía un helado similar en una misión, y siento una punzada de nostalgia. Tienes razón. Sabe a él. Es raro, pero me gusta. Gracias por elegir esto. Mi voz salió tranquila mientras miro a Deji, que ya está atacando su helado de chocolate con cereza con entusiasmo, dejando que un poco de chocolate se le escape por la comisura de la boca. Deji ríe, limpiándose con el dorso de la mano, y se sienta en el borde de un banco cercano, girando la silla para que estemos frente a frente. Ja. Mira esto, soy un desastre. Pero este sabor. Power lo habría devorado en 2 segundos y luego me habría retado a un duelo de helados. Siempre ganaba ella, dice, su risa llenando el aire mientras da otro mordisco, los ojos brillando con diversión. Se inclina hacia mí y, con un gesto juguetón, extiende una mano para acariciar mi cabello, sus dedos enredándose suavemente en los mechones oscuros. Tu pelo está más largo, ¿eh? Se siente suave. Siento un calor subir por mi cuello ante su toque, y me acerco un poco más, inclinando la cabeza para que sus dedos puedan jugar con mi cabello con más facilidad. La sensación de sus caricias es reconfortante, y una risa ligera escapa de mis labios. Sí, no me lo han cortado desde antes. Mi voz sale suavemente mientras me relajo en la silla, dejando que el helado se derrita un poco en mi mano. La brisa mueve las hojas a nuestro alrededor, y el sonido de su risa se mezcla con el crujido del césped. Deji sonríe, sus dedos deslizándose con cuidado por mi cabello, separando mechones y dejando que el sol los ilumine.
Está bien, pero no te acostumbres demasiado, ¿eh? Si sigo, voy a querer peinarte todos los días, bromea, su tono ligero mientras da otro mordisco a su helado, dejando que una cereza se deslice y caiga al suelo, lo que lo hace reír aún más. Mira eso. Power me habría regañado por desperdiciar comida. Era una loca con la comida. Ja, sí, ella habría dicho que eres un inútil. Pero era graciosa. Siempre encontraba algo para reírse, respondo, dando otro mordisco a mi helado, el limón dejando un cosquilleo en mi lengua. Me inclino un poco más hacia él, apoyando la cabeza cerca de su mano para que siga acariciándome. Realmente sus chistes eran tan tontos. Deji asiente, sus dedos volviendo a mi cabello con una ternura que me sorprende, enredándose con suavidad mientras come su helado con la otra mano. Oye, ¿te acuerdas de aquella vez que Power intentó hacer un castillo de helado y se derritió todo? Aki se puso rojo de la vergüenza, y yo no podía parar de reírme. Su risa resonando mientras sus dedos trazan pequeños círculos en mi cabeza. Sí. Y luego tú te uniste y terminaron los dos con helado en la cara. Aki nos miró como si quisiera matarnos, pero al final se rió un poco. Fue uno de los mejores días, contesto, mi voz cargada de nostalgia mientras dejo que el helado se derrita un poco más, goteando sobre la manta. Me acerco aún más, apoyando la cabeza contra su mano, y siento cómo su toque me calma. Esto es tan bonito. Solo estar aquí contigo. Deji sonríe, dejando su helado a un lado por un momento para usar ambas manos, acariciando mi cabello con más atención, separando mechones con cuidado. Sí, es bonito. Me gusta verte así, relajada. Pensé que nunca tendríamos un momento como este otra vez. Vamos a hacer esto más seguido, ¿vale? Tú, yo, y helados raros. Propone, su tono cálido mientras retoma su cono y da otro mordisco, dejando que el chocolate se derrita un poco en su barbilla. Me encantaría. Podemos venir cada semana si quieres. Tal vez probar otros sabores. Aunque este limón me gusta mucho, digo, mi voz tranquila mientras miro cómo el sol ilumina las hojas que caen. Me quedo en silencio por un momento, disfrutando de sus caricias, y luego añado con una risita. Pero no dejes que se te derrame más chocolate, pareces un niño pequeño. Deji ríe fuerte, limpiándose la barbilla con la manga. Oye, no es mi culpa que este helado sea tan bueno. Pero tienes razón, mejor me porto bien. Vamos a terminar estos y luego te llevo de vuelta, ¿te parece? Sugiere, su tono juguetón mientras sigue acariciando mi cabello con una mano, sosteniendo el cono con la otra. Asiento, dando otro mordisco a mi helado, el sabor a vainilla y limón llenando mi boca con un gusto que me reconforta. La brisa sigue moviendo las hojas, y el parque parece envolverse en una burbuja de tranquilidad a nuestro alrededor. Pero mientras miro los sabores en el tablero del puesto, un pensamiento se cuela en mi mente, y mi voz se detiene, rompiendo el aire de calma con una confesión inesperada. Los extraño. Digo en voz baja, mi mirada fija en los conos de helado, las lágrimas asomando lentamente mientras el peso de Aki y Power regresa por un instante. Deji se detiene, sus manos quedando inmóviles en mi cabello, y el silencio se instala entre nosotros, pesado, pero no incómodo, mientras ambos dejamos que esas palabras floten en el aire. Mi helado de vainilla con limón se derrite lentamente en mi mano, el frío goteando sobre la manta que cubre mis piernas aún débiles, mientras Deji sostiene su cono de chocolate con cereza, con restos de chocolate manchando sus dedos. La tranquilidad que habíamos construido con risas y caricias se quiebra por un instante cuando mis palabras flotan en el aire, y el silencio que sigue es denso, cargado de un peso que ninguno de los dos puede ignorar. Deji se queda inmóvil, sus manos deteniéndose sobre mi cabello, los dedos aún enredados en mis mechones oscuros que brillan bajo el sol. Sí, yo también los extraño, Kobeni. Más de lo que puedo decir. Su rostro, antes iluminado por una sonrisa juguetona, se tensa, y sus ojos se nublan con una sombra de tristeza que no puede ocultar. Baja la mirada al suelo, donde una cereza caída de su helado yace aplastada entre la grava, y su respiración se vuelve un poco más pesada, como si cargara un recuerdo que lo aplasta. A veces, cuando estoy solo, escucho la voz de Power gritándome por ser un idiota, o veo a Aki mirándome con esa cara seria, como si supiera que iba a meter la pata otra vez. Duele, ¿sabes? Pensar que no están aquí para regañarme o reírse conmigo.
Sus palabras me golpean como un eco de mi propio dolor, y siento como las lágrimas que había contenido momentos antes comienzan a asomar, quemando mis ojos mientras miro el tablero de sabores del puesto, donde los colores vivos parecen desvanecerse bajo el peso de la nostalgia. El limón y el chocolate con cereza, sabores que elegimos en su honor, ahora parecen un recordatorio cruel de lo que hemos perdido. Mi voz tiembla cuando intento responder, pero Denji se adelanta, levantando una mano para acariciar mi cabeza con una ternura que contrasta con la tristeza en su mirada. Oye, no llores, ¿vale? Sé que duele, pero... Tal vez ellos estarían felices de vernos así, comiendo helado y disfrutando un poco. ¿Qué tal si terminamos esto y paseamos otro rato por el parque? Solo tú y yo, como hoy. Sus dedos se deslizan con cuidado por mi cabello, enredándose en los mechones con un movimiento reconfortante, y siento cómo su toque intenta aliviar el nudo que se forma en mi garganta. Asiento lentamente, mi cabeza inclinándose bajo su toque, pero mi ánimo está apagado, un peso en mi pecho que no puedo sacudir del todo. El helado en mi mano se siente más frío ahora, y doy un mordisco pequeño, dejando que el sabor a vainilla y limón se mezcle en mi boca, aunque el gusto parece diluido por las lágrimas que trago en silencio. Denji se sienta en el borde del banco frente a mí, terminando su helado con movimientos cuidadosos, pero noto un leve temblor en su mano derecha, un estremecimiento que intenta disimular al sostener el cono. El chocolate se derrama un poco más, goteando sobre sus dedos, y lo limpia rápidamente con la manga, forzando una sonrisa que no llega del todo a sus ojos. Se agacha lentamente, quedando frente a frente conmigo, sus rodillas rozando la grava mientras sus ojos, enrojecidos por las lágrimas contenidas, se encuentran con los míos. La brisa mueve su cabello desordenado, y el sol ilumina las marcas de chamuscaduras en su chaqueta, un recordatorio de las batallas que ha enfrentado para llegar hasta aquí. Kobeni. No tienes que decir nada si no quieres. Solo. Quédate conmigo, ¿sí? Terminemos esto y sigamos paseando. El parque es nuestro hoy. Su voz es baja y temblorosa, mientras extiende una mano para tomar la mía, su palma cálida pero temblorosa contra la mía fría. Asiento de nuevo, algo desanimada, mi mirada cayendo al helado que sostengo. Lo llevo a mi boca con esfuerzo, dando mordiscos pequeños mientras las lágrimas se deslizan por mis mejillas, goteando sobre la manta. El sabor a limón me trae un eco de Aki, su silencio sereno, y siento un nudo en la garganta, pero me obligo a seguir, terminándolo poco a poco. Denji me observa en silencio, comiendo su helado con la misma determinación, aunque el temblor en su mano se hace más evidente cuando llega al final del cono. Intenta disimularlo, mordiendo con fuerza y limpiándose la boca con la manga, pero sus dedos tiemblan ligeramente, un signo del dolor que también lleva dentro. Cuando terminamos, Denji se pone de pie con un movimiento torpe, secándose los ojos con el dorso de la mano antes de volver a tomar las asas de la silla. El crujido de la grava bajo sus botas rompe el silencio, y empuja la silla con un ritmo lento, guiándome de nuevo por el sendero. Las hojas caen a nuestro alrededor, algunas atrapándose en las ruedas, y el sonido del viento entre los árboles llena el espacio que dejamos sin palabras. Siento su presencia detrás de mí, su respiración un poco más pesada, y aunque el peso de la pérdida sigue ahí, su mano ocasionalmente rozando mi hombro me da una chispa de consuelo. La tarde se extiende sobre el parque con una serenidad casi irreal, el sol descendiendo lentamente hacia el horizonte y tiñendo el cielo con tonos cálidos de naranja, rosa y púrpura que se reflejan en las hojas otoñales que cuelgan de los árboles. Las ramas de los robles y arcés se mecen con una brisa suave, liberando hojas rojizas, anaranjadas y amarillas que caen en una danza lenta, girando en el aire antes de posarse sobre el césped húmedo y el sendero de grava con un susurro delicado. El aire está impregnado de un aroma terroso y fresco, una mezcla embriagadora de hojas secas y tierra recién regada que se cuela en mis pulmones, disipando por un momento el olor a antiséptico que aún parece adherirse a mi piel. Estoy sentada en la silla de ruedas, mis manos temblorosas descansando sobre la manta que cubre mis piernas, el tejido áspero rozando mis dedos mientras Denji empuja desde atrás con un cuidado que me envuelve en una sensación de seguridad. El crujido de la grava bajo las ruedas marca un ritmo constante, y aunque mis músculos aún palpitan con un dolor sordo, su presencia a mi lado aligera el peso que cargo desde hace meses. Denji frena la silla con suavidad junto a un banco de madera viejo, situado bajo la sombra de un roble gigantesco cuyas ramas se extienden como un dosel protector.
El banco está desgastado por el tiempo, con vetas oscuras que brillan bajo la luz del atardecer, y una capa de hojas secas se acumula en sus bordes, crujiendo bajo el peso de la brisa. Con un movimiento cuidadoso, Deji suelta las asas de la silla y se arrodilla a mi lado, sus botas dejando pequeñas marcas en la tierra húmeda. Sus manos, cálidas y callosas, se deslizan bajo mis brazos con una delicadeza sorprendente, levantándome con un esfuerzo que apenas disimula la tensión en sus hombros. Vamos, Kobeni, te ayudo a sentarte aquí. Dijo, sosteniéndome con firmeza mientras me guiaba hacia el banco. No te preocupes, te tengo. Gracias, Deji. Susurré, apoyándome en él mientras mis piernas temblaban bajo mi peso. Siento que aún no puedo hacerlo sola. Me acomodó en el banco con una lentitud que me permitió sentir cada movimiento, el contacto de la madera fría contra mi espalda contrastando con el calor de sus manos. Mis piernas, aún débiles y marcadas por cicatrices que serpentean bajo la manta, se apoyaron torpemente en el suelo, y un gemido bajo escapó de mis labios cuando el esfuerzo disparó un latigazo de dolor desde mis muslos hasta mis tobillos. Deji se sentó a mi lado, dejando un espacio pequeño pero reconfortante entre nosotros, y ajustó la manta sobre mis rodillas con dedos torpes pero atentos, asegurándose de que no sintiera el frío del aire otoñal. La brisa rozó mi rostro, moviendo mechones de mi cabello sobre mis ojos, y cerré los párpados por un instante, dejando que el sonido de las hojas cayendo llenara el silencio que se instaló entre nosotros. Estás temblando un poco. Dijo, mirándome con una mezcla de preocupación y ternura. ¿Quieres que te traiga algo para abrigarte más? No quiero que te enfríes. No. Estoy bien. Respondí, girando la cabeza para mirarlo con una sonrisa débil. Solo es el cansancio. Gracias por preocuparte. La brisa continuó acariciándome, trayendo consigo un frescor que refrescaba mi piel sudorosa, y sentí cómo mi cuerpo se relajaba lentamente contra el respaldo del banco. Mis manos descansaban sobre la manta, los dedos aún rígidos por las cicatrices que cruzan mis palmas, y miré a Deji, cuyos ojos reflejaban la luz del atardecer, brillando con una calidez que contrastaba con las marcas de cansancio en su rostro. Su chaqueta chamuscada colgaba de sus hombros, los bordes desgarrados revelando parches de piel enrojecida, y su cabello rubio, desordenado por el viento, caía sobre su frente en mechones desiguales. El peso de los traumas que ambos llevamos parecía flotar en el aire, un eco silencioso de las batallas, las pérdidas y el control implacable de Máquina. Kobeni. Sé que has pasado por mucho. Dijo, bajando la mirada a sus manos mientras las entrelazaba con fuerza. Lo de tus piernas, las cicatrices, todo lo que Máquina nos hizo. Y lo de Aki y Power. No tienes que cargarlo sola. A veces siento que no puedo más. Susurré, sintiendo un nudo en la garganta mientras las lágrimas asomaban. Cada noche veo sus caras. Aki muriendo, el cadáver de Power. Y saber que solo soy una simple moneda de cambio para tenerte sumiso. No sé si alguna vez sanaré. Las lágrimas comenzaron a deslizarse por mis mejillas, cálidas contra la frescura de la brisa, y mis manos se crisparon sobre la manta, arrugando el tejido bajo mis dedos temblorosos. El recuerdo de las manos frías de Máquina torciendo mis dedos, el crujido de mis articulaciones bajo su presión, y las palabras crueles que me condenaron a misiones solitarias se arremolinaron en mi mente como un torbellino. Mi respiración se volvió entrecortada, y el dolor en mis piernas se intensificó, un latido constante que me recordaba mi fragilidad. Deji se acercó un poco más, su hombro rozando el mío, y levantó una mano con vacilación, como si temiera romperme. Pero el dique dentro de mí se rompió por completo, y un sollozo desgarrador escapó de mi garganta, un sonido crudo y roto que resonó en el aire quieto del parque. No quería esto. Grité, mi voz quebrándose mientras las lágrimas caían en cascada, empapando la manta y mis manos temblorosas. Nunca quise ser una débil Hunter, nunca pedí esta vida. Solo quería algo normal, ¿entiendes? Una casa pequeña, un trabajo tranquilo, tal vez una familia algún día. ¿Qué culpa tengo yo por querer vivir? ¿Qué hice para merecer esto? Mi cuerpo se convulsionó con cada palabra, los sollozos saliendo en oleadas incontrolables mientras el peso de los años se derramaba como un río desbordado. Las imágenes de Aki cayendo bajo las garras de un demonio, el rostro pálido de Power cubierto de sangre, y las noches interminables en el hospital donde el dolor era mi única compañía me aplastaban. Recordé las promesas rotas que me hice a mí misma de escapar, de renunciar a esta vida, pero las manos de Máquina siempre me arrastraron de vuelta, usándome como un peón para controlar a Deji.
Mis piernas, aún débiles y marcadas por cicatrices, temblaron bajo la manta, y el dolor físico se mezcló con el emocional, un torbellino que me dejó jadeando. ¿Qué culpa tenía yo? Solo quería una vida normal, una donde no tuviera que temer por mi vida cada día, donde no tuviera que ver a mis amigos morir frente a mis ojos. Las lágrimas nublaron mi visión, y mi voz se quebró en un grito ahogado. No es justo. Sollocé, golpeando débilmente la manta con mis puños mientras las lágrimas corrían sin control. Nunca quise pelear demonios, nunca quise ver morir a nadie. Solo quería vivir. Deji, ¿por qué me tocó esto? ¿Por qué a mí? Mi pecho se apretó, y el aire pareció escasear mientras los recuerdos me ahogaban. Las noches en las que rogaba a mis padres que no me obligaran a unirme, las miradas de desprecio de mis superiores, y el momento en que Makima me miró con esa sonrisa fría, sabiendo que mi sufrimiento era solo una herramienta. Mis manos se aferraron a la manta, arrugándola con desesperación, y mi cuerpo se inclinó hacia adelante, como si quisiera escapar del peso que me aplastaba. Las hojas otoñales seguían cayendo a mi alrededor, girando en el aire como un cruel recordatorio de que el tiempo seguía avanzando mientras yo me hundía en mi propio dolor. Los sollozos se convirtieron en un llanto desconsolado, un sonido que apenas reconocí como mío, y mi rostro se contorsionó en una mueca de angustia mientras las lágrimas caían al suelo, dejando pequeñas manchas oscuras en la grava. Deji me observó en silencio por un momento, sus ojos llenos de una tristeza profunda que reflejaba la mía. Luego, con un movimiento lento pero decidido, se acercó más, abriendo sus brazos con cuidado. Sus manos, cálidas y temblorosas, se posaron suavemente sobre mis hombros, evitando presionar demasiado para no lastimar mis heridas aún frescas. Kobeni, dijo, envolviéndome en un abrazo firme pero gentil, su voz quebrada por la emoción. No tienes la culpa de nada. Esto no es tu error, ¿me oyes? Nadie debería haberte obligado a esto. Me derrumbé contra su pecho, mis sollozos intensificándose mientras me aferraba a su chaqueta chamuscada, mis dedos hundidos en la tela áspera como si fuera mi última ancla. El calor de su cuerpo contrastó con el frío que sentía en mi interior, y sus brazos me rodearon con una fuerza que me sostenía sin aplastarme, respetando la fragilidad de mis lesiones. Lloré sin parar, las lágrimas empapando su ropa mientras mi cuerpo temblaba violentamente. Cada sollozo era un desahogo, un grito silencioso contra la injusticia de mi destino, contra las noches en las que deseé desaparecer, contra la culpa que me carcomía por no haber sido lo suficientemente fuerte para salvar a Aki y Power. Quería una vida normal. Grité entre lágrimas, mi voz ahogada contra su pecho. Solo eso. Una vida sin sangre, sin miedo. ¿Por qué me lo quitaron? Deji me abrazó con más fuerza, pero siempre con esa delicadeza que evitaba herirme, sus manos acariciando mi espalda con movimientos torpes pero llenos de intención. Su barbilla descansó sobre mi cabeza, y sentí su respiración temblorosa contra mi cabello mientras intentaba contener sus propias emociones. No te lo quitaron porque tú quisieras, Kobeni. Susurró, su voz ronca mientras me mecía ligeramente. Esto es culpa de Makima, no tuya. Tú mereces esa vida normal, y voy a ayudarte a encontrarla, te lo prometo. Mis lágrimas no cesaron, fluyendo como un río descontrolado mientras me hundía en su abrazo, dejando que todo el dolor que había reprimido durante meses saliera a la superficie. Recordé los días en los que soñaba con un pequeño apartamento, un trabajo en una oficina, tal vez un perro o un gato que me recibiera al llegar a casa. Esas imágenes, tan simples y lejanas, se mezclaron con el rostro de Makima riéndose de mis súplicas, y el contraste me desgarró aún más. Pero el calor de Deji, su voz firme prometiendo un futuro, y el roce de sus manos en mi espalda comenzaron a tejer un hilo de esperanza en medio del caos. Lloré hasta que mi voz se volvió un susurro roto, hasta que mis manos, aún aferradas a su chaqueta, se relajaron ligeramente, y el agotamiento empezó a reemplazar el dolor. La brisa continuó soplando, refrescando mi rostro húmedo, y las hojas caían a nuestro alrededor, formando un manto otoñal que parecía envolvernos en un capullo de silencio. Deji no me soltó, manteniéndome cerca mientras mi llanto se transformaba en sollozos suaves, y su mano volvió a mi cabeza, acariciando mi cabello con una ternura que me hizo cerrar los ojos, buscando refugio en su consuelo. La sensación de sus dedos enredándose en mi cabello me envolvió como un bálsamo, un calor que contrastaba con el frío que sentía en mi interior. Cerré los ojos, dejando que las lágrimas cayeran libremente, y me incliné hacia su toque, buscando consuelo en la suavidad de su gesto.
La brisa continuó rozándome el rostro, secando las gotas que corrían por mis mejillas, y el sonido de las hojas cayendo a nuestro alrededor creó una sinfonía natural que amortiguó el caos de mis pensamientos. Recordé las noches en el hospital, atrapada en pesadillas donde los cuerpos de Aki y Power yacían inmóviles, sus voces acusándome de no haberlos salvado, y el peso de esas imágenes se asentó en mi pecho como una losa. Pero duele tanto. Sollocé, enterrando mi rostro en mis manos mientras las lágrimas empapaban mis palmas. No solo las piernas, sino aquí. Toqué mi pecho con un dedo tembloroso. Siento que me ahogo con todo lo que perdí. Deji no dijo nada de inmediato, pero su mano permaneció en mi cabello, sus dedos deslizándose con una ternura que parecía curar las grietas de mi alma. Sentí su respiración cerca, un ritmo tranquilo que contrastaba con el mío agitado, y poco a poco, el nudo en mi garganta comenzó a aflojarse. La brisa sopló con más fuerza, trayendo consigo el aroma de la tierra húmeda, y algunas hojas se posaron sobre la manta, sus bordes crujiendo bajo mi peso. Abrí los ojos lentamente, encontrándome con su mirada, y vi en sus ojos un reflejo de mi propio dolor: las noches sin dormir, las peleas bajo la lluvia, la pérdida de quienes habían sido nuestra familia. Lo sé, Kobeni. Dijo, continuando con las caricias en mi cabello, su voz baja y cargada de empatía. Yo también siento ese ahogo. Cada vez que pienso en Aki corrigiendo mi postura o en Power haciendo alguna locura, me duele el pecho. Pero estamos aquí, ¿sí? Juntos. Eso es lo que nos mantiene vivos. Juntos. Repetí, inclinándome más hacia él hasta que mi cabeza descansó contra su hombro. Tal vez eso sea suficiente por ahora. La brisa me acarició el rostro, refrescando mis mejillas húmedas, y sentí como el calor de su cuerpo se filtraba a través de su chaqueta chamuscada, disipando el frío que había invadido mi interior. Deji mantuvo su mano en mi cabeza, sus dedos trazando círculos suaves sobre mi cuero cabelludo, y cada caricia parecía desvanecer un poco más el peso de mis traumas. Recordé las veces que Aki me había enseñado a cargar mi arma, su paciencia contrastando con la severidad de su mirada, y las risas de Power resonando mientras intentaba animarme en las misiones. Esos recuerdos, antes un tormento, ahora se sentían como un abrazo lejano, y las lágrimas que seguían cayendo se mezclaron con una esperanza frágil. Su presencia a mi lado era como un faro en la tormenta, y poco a poco, mi respiración comenzó a estabilizarse, aunque los sollozos aún temblaban en mi pecho. Escucha, Kobeni. Dijo, su voz suave pero firme mientras seguía acariciándome el cabello. Vamos a tomar esto un paso a la vez. Primero, enfoquémonos en tu recuperación, ¿sí? No tienes que cargar todo de golpe. Solo un día a la vez, y yo estaré aquí para ayudarte. Un paso a la vez. Susurré, mi voz entrecortada mientras las lágrimas seguían deslizándose. No sé si puedo, Deji. Puedes, y lo harás. Respondió, inclinándose un poco para que su frente rozara la mía por un instante. Jamás te dejaré sola en esto. Ahora en adelante, tendrás que aguantarme, porque voy a estar pegado a ti como una sanguijuela sin querer alejarme de ti. Soltó una risita baja, un intento juguetón de aligerar el momento, así que prepárate, porque no voy a ir a ningún lado. Levanté la mirada hacia él, mis ojos aún nublados por las lágrimas que caían lentamente por mis mejillas, dejando rastros salados en mi piel. Sus palabras, dichas con esa mezcla de broma y sinceridad, encontraron un eco en mi corazón, y por un momento, el peso en mi pecho pareció aligerarse. Lo miré fijamente, viendo cómo la luz del atardecer iluminaba sus rasgos cansados pero determinados, y una pregunta escapó de mis labios antes de que pudiera detenerla. ¿Lo prometes? Pregunté, mi voz apenas un susurro mientras mis manos temblorosas se aferraban a la manta. Deji asintió con seriedad, sus ojos encontrando los míos con una intensidad que me dejó sin aliento. Sí, lo prometo, dijo, su voz cargada de una resolución que me hizo sentir un calor nuevo en mi interior. Antes de que pudiera procesarlo, un impulso que no supe controlar se apoderó de mí. Con toda la fuerza que mis manos debilitadas pudieron reunir, las levanté hacia su rostro, mis dedos rozando sus mejillas ásperas, y me incliné hacia adelante. Mis labios encontraron los suyos en un beso corto pero cargado de emoción, un gesto impulsivo que duró apenas un instante antes de que me apartara, mi rostro ardiendo de vergüenza y vulnerabilidad. Me dejé caer contra su pecho, mi cabeza descansando sobre su corazón, donde podía sentir los latidos acelerados bajo su chaqueta chamuscada.
Mis manos se aferraron a su ropa, y las lágrimas volvieron a brotar, pero esta vez mezcladas con algo más profundo, algo que había estado creciendo en silencio. Deji. Susurré contra su pecho, mi voz temblorosa pero clara, no sé cómo decírtelo. El silencio se instaló entre nosotros, pesado, pero no incómodo, mientras la brisa continuaba acariciándonos, llevando consigo hojas que caían como testigos silenciosos de mi confesión. Deji no dijo nada de inmediato, pero su mano volvió a mi cabeza, sus dedos enredándose en mi cabello con una suavidad que me hizo cerrar los ojos. Sentí su pecho subir y bajar con una respiración profunda, y luego, con un movimiento cuidadoso, me levantó en sus brazos, sosteniéndome contra él con una fuerza gentil que respetaba mis heridas. Me llevó de regreso a la silla de ruedas, sus pasos firmes pero lentos sobre la grava, y me depositó con cuidado, ajustando la manta sobre mis piernas con una atención que me hizo sonreír débilmente. Pero en lugar de apartarse de inmediato, me atrajo suavemente hacia él, y dejé que mi cabeza se apoyara en su hombro, buscando el consuelo de su cercanía. Mis manos, aún temblorosas, se deslizaron hacia su espalda, acariciándola con movimientos lentos y torpes, como si quisiera memorizar la sensación de su presencia. Realmente, él era lo único que me quedaba. Hace tiempo, creía que nuestra conexión era solo una amistad forjada entre risas, un lazo nacido de la forma inesperada. Pero los meses de soledad, de sufrir en silencio mientras me recuperaba en esa habitación estéril del hospital, me habían mostrado la verdad a la mala. Las noches interminables mirando el techo, atrapada en pesadillas donde su rostro era lo único que me anclaba, me habían obligado a enfrentarme a mis sentimientos. Lo amaba, no solo como un amigo, sino de una manera romántica que me asustaba y aliviaba al mismo tiempo. Sin embargo, en ese momento, eso no importaba. El amor que sentía por él era real, pero lo que necesitaba ahora era sanar, recuperar mi fuerza paso a paso. Como él había dicho, un día a la vez. Deji. Susurré, mi voz apenas audible mientras mis dedos trazaban círculos suaves en su espalda. Eres lo único que me queda. Pensaba que éramos solo amigos, pero después de tanto tiempo sufriendo sola, me di cuenta de que te amo, de verdad. Pero ahora, no importa eso. Solo quiero recuperarme pronto y al menos intentar vivir un paso a la vez, como dices. Deji se quedó quieto por un momento, su respiración cálida rozando mi cabello, y luego inclinó la cabeza hacia mí. Sus labios rozaron mi frente en un beso suave, un gesto tan lleno de ternura que las lágrimas volvieron a brotar, esta vez no de dolor, sino de alivio. Su mano permaneció en mi cabeza, acariciando mi cabello con una dulzura que me hizo cerrar los ojos nuevamente. Kobeni. Dijo, su voz baja y cargada de emoción. Yo también te amo, bastante. Jamás te dejaré sola. Estamos en esto juntos, y voy a estar a tu lado cada paso del camino. Sus palabras resonaron en mi interior, llenando los huecos que el sufrimiento había dejado. La brisa continuó soplando, llevando consigo hojas que caían a nuestro alrededor, y el crujido de la grava bajo sus botas cuando ajustó mi posición en la silla me trajo de vuelta al presente. Sonreí débilmente, apoyándome más en él, y sentí cómo su promesa se entrelazaba con la mía propia: sanar, vivir, y tal vez, algún día, encontrar esa vida que tanto anhelaba, pero esta vez con él a mi lado. Gracias. Respondí, mi voz apenas audible mientras una sonrisa débil curvaba mis labios. Gracias, Deji, de verdad. El crujido de las hojas bajo las ruedas llenando el aire, y la brisa del sol refrescó mi rostro mientras me apoyaba en la silla, sintiendo su presencia como un escudo contra las sombras de mi pasado. Las luces del hospital brillaban a lo lejos, pero por primera vez en mucho tiempo, no sentí miedo al acercarme a ellas, porque sabía que Deji estaría a mi lado, cumpliendo su promesa. El crepúsculo envolvía el parque en una penumbra suave, el sol ya casi oculto tras el horizonte, dejando tras de sí un cielo teñido de tonos profundos de púrpura y azul oscuro. Las últimas luces del día se filtraban a través de las ramas desnudas de los árboles, proyectando sombras alargadas sobre el sendero de grava donde las ruedas de mi silla chirriaban con cada giro. Deji empujaba con un ritmo constante, sus manos firmes en las asas, y el crujido de las hojas secas bajo sus botas marcaba el paso de nuestro regreso al hospital. El aire fresco de octubre llevaba consigo un leve aroma a tierra húmeda y madera, y la brisa ocasional rozaba mi rostro, secando las últimas lágrimas que aún humedecían mis mejillas.
Mi cabeza descansaba ligeramente inclinada hacia atrás, apoyada contra el respaldo de la silla, y sentía el calor residual de su presencia a mi espalda, un consuelo silencioso tras la intensidad de nuestras confesiones en el banco. El hospital se alzaba a lo lejos, sus ventanas iluminadas como faros en la penumbra, y el sonido lejano de los autos en la ciudad se mezclaba con el susurro del viento entre las hojas. Mis piernas, cubiertas por la manta que Deji había ajustado con tanto cuidado, temblaban bajo el tejido, un recordatorio constante de mi fragilidad, pero su voz tranquila rompió el silencio, llenando el espacio con una calidez que me hizo sonreír débilmente. Ya casi llegamos, Kobeni, dijo, ajustando su agarre en las asas mientras aceleraba ligeramente. Te voy a llevar adentro y asegurarme de que estés cómoda, ¿vale? Gracias, Deji. Susurré, mi voz ronca por el llanto, pero cargada de gratitud. No sé qué haría sin ti. El trayecto continuó en un silencio reconfortante, el crujido de la grava dando paso al sonido más suave del pavimento cuando entramos en el área del hospital. Las puertas automáticas se abrieron con un zumbido, y el aire cálido y estéril del interior me envolvió, reemplazando el fresco otoñal con el olor familiar a desinfectante y metal. Deji maniobró la silla con cuidado a través del pasillo, sus botas resonando contra el suelo pulido, y las luces fluorescentes iluminaron su rostro cansado pero determinado. Al llegar a mi habitación, la puerta se abrió de golpe, y Yuki, la enfermera de turno, apareció en el umbral, sus brazos cruzados y su expresión endurecida por una mezcla de preocupación y exasperación. Deji, exclamó, su voz cortante mientras avanzaba hacia nosotros con pasos firmes. ¿Qué demonios te pasa por la cabeza trayendo a Kobeni tan tarde? Son casi las 7. Sabes que necesita descansar, no pasear por el parque como si fuera un día normal. ¿Y tú, Kobeni? No tienes nada que decir. Deberías priorizar tu salud antes que estas escapadas. Me encogí en la silla, mis manos aferrándose a la manta mientras el regaño de Yuki resonaba en la habitación. Deji se rascó la nuca, su rostro enrojeciendo mientras bajaba la mirada al suelo, claramente avergonzado. Lo siento, Yuki, de verdad. Dijo, su voz baja pero sincera. Quería que Kobeni tuviera un poco de aire fresco, pensé que le haría bien. No me di cuenta de que se nos hizo tan tarde. Tienes razón, fue mi culpa. Claro que fue tu culpa, replicó, señalándolo con un dedo acusador. Pero tú, Kobeni, también tienes responsabilidad. Tu recuperación es lo primero, no estas salidas improvisadas. Tus piernas aún no están listas para tanto esfuerzo, y lo sabes. Podrías haberte lastimado más. Las palabras de Yuki me golpearon como un recordatorio amargo de mi estado, y sentí un nudo en la garganta mientras las lágrimas amenazaban con volver. Mis manos temblaron sobre la manta, y el dolor sordo en mis piernas se intensificó, como si su regaño hubiera avivado las cicatrices. Deji dio un paso adelante, interponiéndose ligeramente entre Yuki y yo, como si quisiera protegerme de sus palabras. Lo siento mucho, Yuki, repitió, inclinando la cabeza. No volverá a pasar. Solo quería verla sonreír un poco. Yuki suspiró profundamente, su expresión suavizándose mientras pasaba una mano por su rostro, agotada. El sonido de su respiración llenó la habitación, y por un momento, el silencio fue roto solo por el zumbido de las máquinas médicas en el pasillo. Finalmente, se acercó a mí, arrodillándose para quedar a mi altura, y su mirada se volvió más gentil, aunque aún cargada de preocupación. Está bien, dijo, exhalando un suspiro largo. Puedo entender que querías un poco de aire, Kobeni, pero de ahora en adelante, prioriza tu salud, ¿me oyes? Puedes volver a visitarla mañana, Deji, pero por hoy, necesita comer y descansar. Mañana intentaremos que camine de nuevo, así que asegúrate de estar fuerte para eso. Deji asintió con seriedad, sus manos todavía apoyadas en las asas de la silla, y yo bajé la mirada, sintiendo la culpa mezclarse con el alivio. Yuki se puso de pie, ajustando su uniforme con un movimiento rápido, y luego se giró hacia Deji con una ceja levantada. Oye, Yuki, dijo, rascándose la nuca otra vez. Quiero alimentarla yo. Sé que no es mucho, pero quiero ayudarla con eso. Yuki lo miró fijamente, sus labios apretados en una línea dura, pero tras un momento de resistencia, dejó escapar un suspiro derrotado, levantando las manos en señal de rendición. Está bien, dijo, su voz cargada de resignación. Hazlo tú, pero asegúrate de que coma todo.
y no te quedes demasiado, necesita dormir después. Se giró hacia la puerta, deteniéndose un instante. Voy a traer la bandeja. No me defrauden. Mientras Yuki salía de la habitación, el sonido de sus pasos resonó por el pasillo, y un silencio cómodo se instaló entre Deji y yo. Levanté la mirada lentamente, encontrándome con sus ojos, que brillaban bajo la luz artificial del hospital con una mezcla de determinación y ternura. Mis manos descansaban sobre la manta, aún temblorosas por el agotamiento emocional del día, y sentí un leve calor subir a mis mejillas al recordar su promesa en el parque. Deji. Susurré, mi voz ronca pero suave. No tenías que ofrecerte a alimentarme. Ya has hecho tanto por mí hoy. No es nada. Dijo, rascándose la nuca con una sonrisa torpe. Quiero hacerlo, ¿sabes? Después de todo lo que pasamos hoy, quiero asegurarme de que estés bien alimentada. Además, realmente quiero darte de comer. Soltó una risita baja, intentando aligerar el ambiente. ¿Qué te parece si te doy un poco de todo y charlamos un rato? Nada serio, solo cosas normales. Sonreí débilmente, sintiendo cómo sus palabras aliviaban un poco el peso en mi pecho. Me gusta esa idea, respondí, inclinando la cabeza ligeramente. Solo no me hagas comer demasiado rápido, ¿sí? Todavía me siento un poco débil. Tranquila, iré despacio. Asintió, su tono cálido mientras se inclinaba un poco hacia mí. Vamos a hacer esto paso a paso, como te dije. Primero la comida, luego el descanso, y mañana intentaremos ese paseo otra vez, pero con permiso de Yuki. Asentí, dejando que mis manos se relajaran sobre la manta, y el sonido de sus botas moviéndose por la habitación llenó el espacio mientras ajustaba la mesa plegable a mi lado. La puerta se abrió de nuevo, y Yuki regresó con una bandeja en las manos, colocándola sobre la mesa con un movimiento preciso. El plato contenía arroz blanco al vapor, una porción pequeña de pollo cocido con una salsa ligera, unas verduras al vapor y un vaso de agua con una pajita doblada. El aroma de la comida llenó el aire, simple pero reconfortante, y Yuki cruzó los brazos, mirándonos con una mezcla de severidad y cansancio. Aquí está. Dijo, señalando la bandeja con un gesto firme. Kobeni, quiero que te lo comas todo, ¿entendiste? No dejes ni un grano de arroz. Tu cuerpo necesita energía para mañana, y no voy a tolerar excusas. Deji, asegúrate de que lo haga, y no te quedes más de una hora. Necesita dormir. Sí, lo prometo. Asintió con seriedad, sus manos ya listas para tomar la cuchara. Se lo comerá todo, Yuki. Puedes contar conmigo. Yuki lo observó por un momento, como evaluando su determinación, y luego dejó escapar otro suspiro, girándose hacia la puerta. Más te vale, murmuró antes de salir, dejando la puerta entreabierta tras de sí. El sonido de sus pasos se desvaneció por el pasillo, y por fin, Deji y yo quedamos solos, el silencio roto solo por el leve zumbido de las máquinas fuera de la habitación y el crujido de la silla mientras él se acomodaba a mi lado. Bueno, aquí vamos. Dijo, tomando una cucharada de arroz y llevándola a mis labios con una atención casi infantil. Abre la boca, Kobeni. Vamos a hacer que te pongas fuerte, ¿eh? Abrí los labios con cuidado, sintiendo el calor del arroz contra mi lengua mientras masticaba lentamente, el sabor suave del pollo y la ligera sal de la salsa llenando mi paladar. Dejé que mis ojos se posaran en él, notando cómo su cabello desordenado caía sobre su frente, y comencé a hablar, dejando que mis pensamientos fluyeran como un río tranquilo. A veces pienso en cómo sería. Dije, mi voz baja mientras tragaba el primer bocado. Una vida normal, ¿sabes? Sin demonios, sin hospitales. Tal vez un pequeño apartamento con una ventana que dé a un parque, donde pueda ver a la gente pasar. Antes soñaba con eso todo el tiempo, pero ahora. No sé si alguna vez lo tendré. Deji me ofreció otro bocado, esta vez con una cucharada de verduras al vapor, y asintió mientras yo masticaba, sus dedos temblando ligeramente al sostener la cuchara. El calor de las verduras se deslizó por mi garganta, un sabor suave que contrastaba con la amargura de mis pensamientos, y noté cómo sus ojos se iluminaban con una chispa de entusiasmo mientras limpiaba un poco de salsa que se había quedado en el borde del plato. Eso suena bonito, respondió, su tono suave mientras esbozaba una sonrisa traviesa. Un parque, ¿eh? Podríamos ir a uno de esos juntos cuando estés mejor. Nada de sillas de ruedas, solo tú y yo caminando.
Imagínate, yo tropezando con cada raíz porque soy un desastre, y tú riéndote de mí mientras intentas no caerte también. Sonreí débilmente, aceptando el siguiente bocado de arroz que me ofreció con cuidado, y el calor de la comida se extendió por mi pecho, aliviando un poco la rigidez de mis músculos. La imagen que pintó me arrancó una pequeña carcajada, un sonido que resonó suavemente en la habitación, y sentí como el peso en mi corazón se aligeraba por un instante. Mastiqué lentamente, dejando que el arroz se deshiciera en mi boca mientras lo miraba, sus ojos brillando con esa mezcla de ternura y humor que siempre lograba sacarme una sonrisa. Me gustaría eso, dije, dejando que mi mirada se perdiera en la bandeja por un momento, aunque a veces me pregunto si estoy destinada a esto. A estar atrapada entre peleas y dolor. Pero contigo aquí, siento que tal vez pueda soñar con algo más. Deji rió de nuevo, esta vez un poco más fuerte, y me ofreció otra cucharada, esta vez con un trozo de pollo mezclado con arroz. ¿Destino, eh? Dijo, inclinándose un poco hacia mí con una mirada juguetona. Si el destino te puso en este lío, entonces yo soy el tipo que va a reescribirlo. Imagínate, Coveney, seré tu caballero torpe, cayendo de cara mientras intento salvarte de los demonios con un palo. Soltó otra carcajada, y la cuchara tembló ligeramente en su mano mientras intentaba no derramar nada. Aunque, con mi suerte, probablemente terminaría pidiéndole al demonio que me dé 5 minutos de ventaja para huir contigo. No pude evitar reírme, un sonido más claro esta vez, y acepté el bocado con una sonrisa más amplia. El pollo se deshizo en mi boca, y el sabor salado se mezcló con la calidez de su risa, haciendo que mis hombros se relajaran un poco. Mastiqué lentamente, dejando que la alegría de su broma se asentara, y sentí como las tensiones del día comenzaban a disolverse. Eres un desastre, Deji, dije entre risas, limpiándome una pequeña lágrima de risa con el dorso de la mano. Pero un desastre que jamás podré olvidar. Oye, un desastre encantador, eso es. Replicó, ofreciéndome otra cucharada de verduras con una risita. Vamos, come un poco más de esto antes de que Yuki entre y me rete por no llenarte la barriga. Imagínate, me va a hacer lavar platos con esas manos sucias de demonio que tengo. Hizo un gesto exagerado con las manos, como si las estuviera mostrando con orgullo, y su risa llenó la habitación. Reí de nuevo, abriendo la boca para aceptar el bocado, y el crujido de las verduras en mis dientes se mezcló con el sonido de nuestras risas. La idea de Deji enfrentándose a la furia de Yuki mientras intentaba lavar platos me hizo imaginar una escena tan absurda que casi se me escapó un trozo de comida por la risa. No dejes que te vea, dije, todavía riendo mientras tragaba. Te pondría a fregar todo el hospital con una esponja vieja. Eso sería mi fin. Exclamó, fingiendo un gesto dramático mientras me daba otro bocado de arroz. Pero por ti, lo haría, Coveney. Aunque probablemente terminaría salpicando agua por todas partes y Yuki me echaría con una escoba. Soltó otra carcajada, y sus ojos brillaron con una mezcla de diversión y cariño. Deji me dio otra cucharada, esta vez con un trozo de pollo más grande, y mientras masticaba lentamente, noté que su mano se detuvo en el aire por un instante. Una lágrima solitaria se deslizó por su mejilla, brillando bajo la luz de la lámpara, y mi corazón dio un vuelco. Dejé de masticar, mis ojos abriéndose con sorpresa mientras lo miraba fijamente, la comida olvidada en mi boca. Deji. ¿Qué te pasa? Pregunté, mi voz temblorosa mientras dejaba que la cuchara se detuviera a medio camino. ¿Por qué lloras? Él bajó la mirada por un momento, su mano temblando mientras dejaba la cuchara sobre la mesa con un leve tintineo que resonó en el silencio de la habitación. Sus dedos se detuvieron sobre la superficie fría de la mesa, como si necesitara anclarse, y luego levantó los ojos hacia mí, llenos de una vulnerabilidad que rara vez mostraba, sus pupilas dilatadas bajo la luz tenue de la lámpara. Las sombras de su rostro, marcadas por las cicatrices y el cansancio, parecían suavizarse mientras sus labios temblaban, buscando las palabras adecuadas. Es que... comenzó, su voz quebrándose ligeramente, como si las emociones que llevaba dentro amenazaran con desbordarse. Pasar este tiempo contigo, después de tanto. Darte de comer, ver tu cara mientras masticas lentamente. Realmente es algo que apreciaba cada día. Soñaba con esto, ¿sabes? Cuando Makima me tenía atrapado, en esas noches interminables de dolor y sangre, soñaba con verte así, viva, conmigo. Y saber que esto es real. Valió la pena cada puto segundo de sufrimiento que me hizo pasar para poder verte.
Pero, Kobeni. Hizo una pausa, su respiración entrecortada mientras pasaba una mano por su cabello desordenado. Se siente como un sueño. Cada segundo que estoy contigo es como si no fuera real. Dudo tanto, ¿sabes? Me despierto a veces pensando que todo esto es otra ilusión, otra trampa de mi mente para mantenerme cuerdo. Pero sentirte. Poder tocarte, saber que realmente no eres una alucinación. Eso me calma tanto. Es como si cada roce de tu piel, cada vez que tus manos tiemblan contra las mías, me recordara que esto no es solo un eco de mi cabeza, que estás aquí, de verdad. Sus palabras me golpearon como una ola, un torrente de emoción que se estrelló contra el muro que había construido alrededor de mi corazón. Sentí un nudo en la garganta mientras las lágrimas asomaban a mis ojos, cálidas y saladas, deslizándose lentamente por mis mejillas hasta posarse en la comisura de mis labios. El peso de su confesión, crudo y honesto, resonó en mi interior, y sin pensarlo, levanté mi mano temblorosa, mis dedos rozando su mejilla con suavidad. La piel áspera bajo mi toque estaba húmeda por la lágrima que aún brillaba, y la sequé con un movimiento lento, como si quisiera borrar también el dolor que llevaba dentro. Su rostro se inclinó hacia mi mano, sus ojos cerrándose por un instante mientras dejaba que mi caricia lo envolviera, y sentí el calor de su aliento contra mi palma. Él tomó mis manos con una fragilidad que contrastaba con su fuerza habitual, sus dedos envolviendo los míos con una delicadeza que me hizo contener el aliento. Sus pulgares trazaron círculos suaves sobre mi piel, como si quisiera asegurarse de que yo también era real, y el contacto envió un escalofrío por mi espalda. Sus labios se acercaron a los míos, vacilantes al principio, como si temiera romper el momento, pero luego se posaron en un beso leve, un roce cálido y lleno de promesas que hizo que mi corazón latiera con fuerza. Acepté el beso con un suspiro tembloroso, dejando que el contacto sellara la realidad de lo que sentía por él, mis labios respondiendo al suyo con una ternura que reflejaba las emociones que había guardado durante tanto tiempo. Esto es real. Susurré contra sus labios, mi voz apenas audible mientras mis manos permanecían en las suyas. Realmente esto es real. El calor de su aliento se mezcló con el mío, y por un momento, el mundo pareció desvanecerse, dejando solo el latido compartido de nuestros corazones. Sus manos temblaron ligeramente alrededor de las mías, y sentí como su cuerpo se relajaba, como si mi confirmación hubiera disipado las dudas que lo atormentaban. La habitación, con sus paredes blancas y el zumbido de las máquinas, se transformó en un santuario donde solo existíamos nosotros, unidos por un vínculo que trascendía el dolor y las cicatrices. Deji intentó contener las lágrimas que amenazaban con derramarse, su respiración entrecortada mientras me envolvía en un abrazo cuidadoso, sus brazos rodeándome con una delicadeza que evitaba presionar mis heridas. Sentí el calor de su cuerpo a través de su chaqueta chamuscada, y por un momento, el mundo pareció detenerse, dejando solo el latido de nuestros corazones. Luego, se separó lentamente, una sonrisa temblorosa curvando sus labios mientras secaba sus ojos con el dorso de la mano.